Rydyn ni'n gwybod beth yw'n wneud os bydd ein larw mwg ein hunain yn canu. Ond beth ddylech chi wneud os ydych chi'n clywed larw mwg rhywun arall yn canu? Peidiwch â'i ymwybyddu. Mae'n bosib bod rhywun angen eich help chi. Oes rhywun gatref? Os na chewch chi ateb, a hyd yn oed os na allwch chi weld tân, ffoniwch 999 a gofynnwch am y gwasanaeth tân. Gallwn ni weld a oes problem ac efallai byddwch chi'n achub bywyd rhywun.